Sikwenza nini? Hlaziya ugqibe ngamaqela okufunda, ukuquka nabafundi ngababini kwalapha ekuqaleni kwekota nganye. Ngoba umfundi nomfundi ufunda ukufunda ngesantya esahlukileyo kwesomnye. Abanye abafundi bathi bagqwese kwisakhono socazululo ngokukhawuleza, babe abanye bethe chu ngonyawo lonwabo. Ibalulekile into yokuba amaqela okufunda ahlelwe ngokwezinga lawo lokufunda. Kumele ukuba ahlaziwe amaqela okufunda rhoqo. Kusebenza ngeqela elikwizinga elinye lokufunda linika utitshala ithuba lokuqaphelisisa eyona tekisi elungele ilungu ngalinye leqela elo. Likwavumela ithuba lokwakha izakhono ezifanayo zokufunda ngotyibiliko nokufunda ngengqiqo kwiqela elo. Xa kucwangciswa amaqela okufunda, masiqaphele amaqela asenobunzima bokufunda, ibe ngamaqela amalungu awo ambalwa. Ngamanye amaxesha, wena titshala ungalifumana ithuba lokusebenza nomfundi ngamnye. Emakwenziwe: sebenzisa uhlolo lokufunda ngotyibiliko olunikiweyo ekukaleni inkqubela ekufundeni komfundi ngamnye. Lwenze olu hlolo rhoqo ekuqaleni konyaka nasekupheleni kwekota nganye. Ikhaya lam, ndiyalithanda kakhulu ikhaya lam. Ekhaya ndihlala nomama, utata kunye nomnakwethu. Umakhulu naye uhlala nathi. Kuhle ekhaya, udonga luyakhanya. Indlu yasekhaya inamagumbi 5 nesitiya esikhulu. Sonke siyancedisana esitiyeni. Xa sele ulwenzile uhlolo kufundo ngotyibiliko, bala zithini iziphumo. Ngoku beka abafundi abaneziphumo ezifanayo kwiqela lezinga okanye inqanaba elinye lokufunda. Qaphelisisa ngokubhala phantsi abafundi abafikelelayo kumlinganiselo onguwo, ukanti naba abangekafikeleli. Titshala, qaphela neminye imicelamngeni abafundi abahlangana nayo xa behlolwa ukuze uze noncedo. Uthanda ukupheka? Gwema. Usebenzile ke, ufunde kakuhle, nawe uyacaca ukuba uyafunda ekhaya. Siyabulela, wohlala phansi. Kubalulekile ukubatshintsha qho ngekota abafundi abafunda ngababini. Abafundi mabahlaliswe ecaleni kwamaqabane abo. Ungazama nezinye iindlela, titshala, zokuhlela abafundi abafunda ngamabini, ubone okukusebenzela ngcono. Maxa wambi ungasebenzisa abanezakhono zokufunda ezifana twatse. Uyakwazi ukuthatha umfundi ofunda ngokufanelekileyo umhlanganise nalo usokolayo ukufunda. Unako nokuhlalisa abafundi bakho ngomlinganiselo wobuntu babo ukuphepha ingxabano nokuphazamisa eklasini.